250 tensi mah. Lai normal, Bu? Indak, tinggi bana ko mah. Kok urang ko 250 ko, alah tenggeng, alah barangkek kali ko mah dah. Zat rumpuik ni tingga di darah awak ni. Ah, awak apolah dulu, awak panggia apak operasi se langsuang. Operasi? Iyo, dak lamo ko dak operasi ko doh. Kalian ndak suntik, Bu? Oh, ndak. Kalau di siko operasi dak taraso doh. Dokter awak profesional. Dulu kuliahnyo di Jerman satahun, di Inggris 2 tahun, di Indonesia 5 bulan. Pak. Hah, suaro karuah lai. Di ma apak ko lalu? Pak. Eh, apak! Eh, ado pasien? Iyo. Iyolah, Pak kecek, kalau mancari apak, WA apak.